Shalom, horas dihita salutna, manang didia pehita maringanan. Tikion Jupang dope dihita persejaran dirisi bahasa Batak di buku Pesalmen. Di buku Pesalmen, nah tikion persejaran pasapuluhon. Nama judul Mersiajar Sian Akka Arina Salpu. Ayat sapilon na dijaha pandita Putasoid. Pandita Putasoid di pa denwa. Ya. Maulati pendeta manukalit ayat siapilota dia pala ditikion tersurat do di Pesalmen pitupulalu ayat tolu rodiopat. Akka nauk tabegi jala nataboto dohot na pinajojor niak kau putta tuhita. Dang porsoota tuanak nasida tusuduk nasikak sogot bari tahonot tado akka puji-pujian ni Jehovah rodi hagogonna dohot halongangan akka na binahen naik oni masakna mulai itu pendeta kesoit nempat jahon ayat sapilon kita adrong tamulai persejaran pasapuluh ta martangyang mahita martangyang dua buka na dibayan pandita Purba. Mantap ya kita. Ale Tuhan Jehovah di bata nami, rohami Tuhan di bagas tikion. Di dalam persejar kami Tuhan siapa persejar sekolah sahabat Tuhan. Enggak ma Tuhan tahu persejar kami, boy Tuhan tol has Tuhanan, jala boy Tuhan gabe. Manugu-nugu kami Tuhan lam tu gandeng ulu nami di hari masuk. Soalnya kami Tuhan dapat adeo persejaran Tuhan. Baima sudi akan menotol di YouTube Tuhan. Boy tong gabe serta utugu di halaki Tuhan dan mengajari menunggu halaki di dalam masjid. Saat kami tikinan di Tuhan di bagasan Tuhan Yesus kami matamian. Amin. Mulai ya. Tikion jumpa kita di persejaran pasal 10 nama judul Mersiajar Sian Akka Ari Nasal. Ya. Jadi kami jupang dope tu pendeta tu soit. Jadi nunga boha kabar ni panditai sehat? Horas sehat. Sehat. Pandita Purba sehat? Sehat, sehat. Jadi baik. Oke, mulai tegorang tu dua narasumber tikion di channel ABC Ministry di pajumpa kita di media sosial atau Zoom. Nah, setabi di Amang Dainang YouTube namion sian ABC Ministry dang buidope pajupang alana arong sada alani Marsaid. Jadi mungkin di persejaran pasabolas boyon non lebih denggan tabain persejaran ta di Tiki Nasab. Baik, sahabat Botari di persejaran ta adong sada kalimat dihita naboy tajaha di sahabat Botari di dok songonon piga-piga akka ende pesalmen parningotan manuraton na mengdolhon diaka ahomion na binaen ni debata di akka ari najul dihita ruas ni gereja Masyad Pen hari ke-7 si patah hita mandok buado hari najulo songod dia do sian debata pertolongan ni debata tuhita. Jadi di persejaran ton di Mersiajar Sian Akka Arina Nasalpu kita akan perjarian di Bagasa Saminggu. Nah di patorang pandita M Hutasoid dohot pendeta Purba. Tikion jupang meta di persejaran hari Minggu. Nah di patorang pandita Hutasoid adorong di patorang pandita Hutasoid adong sada suku-sukun na boy asa takas di boto ruas ni
di Portibion. Suku-suku na sangonan pa ang pandita. Parsiajaran dia do naong pinasiajaranmu manang na ikon si parsiajaranmu sian akka dosa di najolo. Usaraw matu pandita M. Hutasoit. Baik, mau lihat parsejarah dia do naong di parsejari dohot na naik si parsejarah. Jadi mulai di parsejarah tadi hari Minggu didokon habonaron ni Jehovah naso hasuda. Habonaron imam bahasa Indonesia kisitia. Ya. Yesus Kristus Tuhan tadi bata ima Tuhatta na setia na bonar. Ganup do asitongan na di patarida hon di patol hastu mulut terlalu mobi di kinajolo di bangsa Israel so dia penuguni Jehovah tu bangsa Israel ya pola do nasida itugu-tugu ruar siat tanu Misir tolhas jalabongot tu tanu kana gudang do akka habonaron nabi na ni Yesus ya dilihat donasida tang obun ditiki siarian tiang api ditiki si borni gudang do akka ragam ni namasa di bolus bangsa Israel alai pakselaran dia kanajolo taring waktu pabainan ni debata tunasida boy do nasida murah-murah gabi mengelupa. Alai melotaja aja di Salmen 70 lalu ayat itu sonom madido. Asbain nasida debata haposan nasidai. Jala unang dihalupahon akka pabahenan ni debata. Jala dijujur akka patiknai. Tuhi tapi sonarion ya. Kaya do hita mungkin ditiki hagogoton, ditiki marsahin, ditiki ro akka pengujunan, manang ditiki ro pabok niro. Tabila ma jala taingok ma debata natutong manugu-nugu hita. Ditiki na pojot parngulot. Jadi tabay manin na Jesus hapusatta debata hapusatta. Di bagasan ngulut ta jala unang talupahon molohita jolma bersifat sering lupa baru depen ngalupa ini manggo hajol mata gagaliot alai songod dia mas sonang lupa hita di dokon arsiho kabayan debata haposat mar haposat tu Jehovah mahita asa unak talupahon akka pabainan ni debata na ding gani dina marsahit kita di pamalum dina marsak kita dilian kita akka pangapulion molotung pero akka ragam ni aporsuhon di ngolutta jadi boy mahita gawe martiras ni roha boy mahita pasangapon debata yakka ikinap salpo so ni mapandita nami nagawe hatorangan di hari Mingguon. Oke, mulai tegurang tu amang pandita Hutasoit na patorakon sada persejaraan di hita asa buama ruas ni Uriata di gereja Masiat Penar ke-7 boy lam tambah haporsena tu debata kikion tamasuk ma perserata di hari Senin dari patorang pandita Purba na nasada membain suku-sukun di hita asa dijawab oleh pandita Purba suku-suku na sangonon tu pandita Purba songon dia do hita sasitong na songon ruas ni Huria Masiat Fen hari ke-7 manapat dirita di tonga-tonga dinasida sian si Abraham parsejaran ahado nagabi si parsejarata sian baritai sama tu pandita Hutasoit mau lihat di cara suku-sukun mau tabuka pasiajaran hari Sinenon tanggal 4 Maret
Magningot na jolo dohot pamujion di Jehovah. Wala dong suku-sukun na king padita si manukalit. Suku-sukun na song diro hita sa sitong na song ruas ni Huria Masay Advent. Manahatap dilikda di tong-tongan ni Asidas si Abraham. Manutabuk ka pa sa jalan noon. Di igidjang nga ribaen. Biduan mangene di perpadanan ni debata dohot Abraham nalaho manglehot tano perpadanat tu ibana dohot pinoparna. Mulai didokon baru sa sitong na song ruas ni gereja Masay Advent hari ke-7 mulai na. Baru song nama dokon hita dapotat do perpadanan di debata dohot si Abraham. Dapotat do musekan ay patardo na tu si Ishak, tu si Jakub, di gonobi musek marhita si Joseph, si Musa, sah rodi hita. Jadi pas sejarah na hanabu tapar sejarah siani na, tabuka pas sejarah ni aring rokon. Asing siani di bagasa Psalm 105 di papatal hulahi akan masa dina jolo imangulu ni ak opuni hala Israel patuduhon panogunoguo. Pas sejarah na dapot tasyani panungdoguon na diled debata satu hita satu sedalio. Ale uduk ni dabuk kamajo di Galatia 3 ayat 20 siap. Songono ni rokon. Alayang go Kristus napunahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jalapanean mangihuton baga-bagay. Idokon ison alayang go Kristus napunahita. Hita termasuk kuliah ni Masay Advent hari ke-7. Hita apuna ni debata napuna ni Kristus pinopan ni si Abraham do hita. Jadi jalapanean mangihuton baga-baga nang dipadatot debata marhite si Abraham rodi naro Tuhan padua halih. Mungkin amma pas sejarah di pas sejarah hari Senin melihat. Oke, mulai itu pandita purba na patorakon sada suku-sukun di hita dohot suku-suku mungkin sipata di ruas ni Hurieta di gereja Masay Advent hari ke-7. Nah, mungkin nunga sangat takas di paboto tu akar ruas anon di YouTube tahun, YouTube channel Advent Batak channel na boy mengatusi aka ruasta di Portibion. Termasuk persejarah di hari Selasa tanggal 5 Maret na di patorang Pandita M. Hutasoit na dong suku-sukun dihita si songono suku-sukun namang Pandita. Kemudian dong suku-sukun na hari Selasa buasa tung Masay hatop hita mangulason di bagasan ngoluta si ganupari sarahumatu Pandita M. Hutasoit. Baik, jadi molo ujah hasaulak ngai pertanyaan on manak suku-suku non mungkin boy hupatikos buasa tung macai hatop pita mangalupahon papahenan ni debatana denggani tungolutta si ganupa. Ai dotong suku-suku nana lebih pas buasa hatop pita mangalupahon. Debata tuhita guk holong na bonar jala namar tua namar sangap do debata dilihat do tuhita nariko tuhita tungolutta aha pena tapangido pobartulo menirohani debata dilihat hai pason dilihat si panganon dilihat parabiton dilihat musia kalas niroha nang tokanak kota tu rumah tanggata sudah do dilihat debat nagabetalu dihita atau nagabetalu sering kita lupa nina wasit terlupa hita nalau marningot dengan ni bahasa ni debata nama baik kita
marlas nyo. Sa sitong na taja hamajo di Pesalmen 106 ayat 14. Lam mangoloy hisap-pisap do nasida di halongonan jala diujuni de bata di tano takal-takal. Omma na sering masa tu kita. Alania hita lupa hisap-pisap. Senaeng dopean, nadilian debata tu kita contohnya, ya pasu-pasu ordeng, naeng dopean, naeng dopeon, naeng dopean. Ayo na lupa. Kurang puas ya Pak Neta. Ah? Sehera na swadong dilihat debata tu kita pasupa. Lupa, sering lupa. Ya, mungkin ini ada ratu dongat tasong wanita leo pangurupat tu ibana, alay mandok mau lihat ya. Jangan dong, las dilupa hon. Ya. Apalagi mah kita marodok kedep. Jadi hisap-hisap ni daging itu mabek kita lupa. Jadi dua ayat 14 di Pesalme 100. Ya. Umisap kita tu portibi, umisap kita tu ka hagiduhon, gabilas lupa mahita. Tu bahasa-bahasa ni deba. Abe tu hatta mangaleo tu hita na duminggan do di parsajarata di hari Selasa. Ya, molo tabereng ripunan na dison debata mangaleo tu hita ganuk akka pasu-pasuna. Alay marningok mahita dia ka pasu-pasuni Tuhani unang talupahon ditikki nok salpu ditikki na tuari do ditikki nuaengon. Manang tuak kare mersubuk depe udang naik pasu-pasu na naik silanon ni debata tu hita. Unang kita lupa madok mau diate, unang kita lupa lao pasangapon iba. Nah, jadi omma nagabe persoalan di mulutnya na sejut-jut kita lupa olah nalani hisap-hisap midag. Ya, aku niaka ladenggan tak lupa omma deba. Jadi atong merosong ini marhapo satu debata mahita so persejarata di hari Minggu. Asalamu tadi kita nagabe namosoni debata. So ini mah pendeta nami. Oke, mulai tigurang tu pandita Mutasoit. Jadi tu hita amang dainang unang sanga malupahon pasu-pasu siya debata. Unang anak juro debata tu hita nama baik sada pameran na denggan tu hita. Ay, tikion masuk mga persejarata di hari Rabu. Di hari Rabu. Ya, di hari Rabu tanggal 6 Maret. Nah, di patorang andong pendeta Purba. Terong soto di patorang. Ta masuk masada suku-sukun di pandita Purba. Songono suku-sukunna. Songon dia do hati hau. Dina paubahon roham. Dohot pardemuanna dina mulakho tu debata. Serahom matu pandita Purba. Maulah ate di suku-suku ng pasahat pandita Yesus manukalit. Songot dia do hati ho di paubahon roham dohot pardemuan na dinamulak ho tu debata. Mula tabuka pa sejarah di ali Reboon. Judul na dokon parumpamaan hawanggur ni Jehovah. Mula tabuka taberang para sejarah ni taida pa sejarah non disod di patorang bangsa Israel hala Israel digobar hon songon porlak anggur na dibut-but si ni Jehovah siya tano Misir tano parhatobanon jala diusat tu tano parpadadan nagok situak niluba. Jadi ibu butin na siya Misir siya tano parhatobanon lalu diusat mon diwan mon tu tano parpadanan nagok situak niluba. Alai di bagasa Pesalmen 80 porla anggur ni debata honarimasna.
akka panurirang manitikon hadadabu ni parul anggur songon bawa di paruhuman ni debatai nunga sega hau angguri. Gobang mo sa di pasal man 80 hona rimas porla angguri. Alai pasajarat ta sonidokon par pasal man 80 dang mamilangi dalan di paruhuman ni debata. Marningot hinabolon ni asirohan debata. Bolon asirohan debata. Jadi talingot tu judul lipat sejarah ton masuk mahita tupas sejarah ay labuon diumpamaho kita songon porla anggur ya porla anggurin na dinebu bemana isuang musekan honarimas alai song suku ni nakingan songo dia do hati ho di paubaro hamin na jala dinamulakin na tu debata pasaha tu hita dison di bagasa Jeremia 24 ayat 7 jala lehonokku tunasida rohana tumadda au namal hatu tuhon au Jehovah ikko gabe bangsokku nasida jala au gabe debatana sida alai mula do nasida sogot tuau sian nasa rohana sida ile ho debatado pe tuhita sadatiki dinala mulak tu debata imolo suku-suku ne pasane padita semanukalit baharo perdomuan na bol namula pe hita tu debata toli jalo debata de sonari hita do nawalo mula debata manang na daw alam song porla angguri saya dipadingga terus asabu hita mula tu debata jadi tapasa madilita tu debata sebaga musik porla angguri asabu hita marparbui jala masinodang di dia pe hita madingan song ni mapas sejarah melihat. Oke, mulai itu Pandita Purba na potorakon sada pasajaran di hari Rabu na naboy tuhita ruas asa lebih mabain sada edde di Muluta di Portivian. Termasuk mah pasajaran di hari Kamis di tanggal 7 Maret mengenai sada judul Hagugon ni Jehovah di Najulu. Dari patorang Pandita Epur M. Hutasoit na suku-sukun sada suku-sukun di Pandita Hutasoit songon dia do hita ombotosa dengan dang adong gana-ganaan di Muluta buasa manomba gana-ganaan ni umatop di laon sian naso panagamat Mulai kusrang mo tu Pandita M. Hutasoit. Baik, mau lihat Pandita nami. Jadi mulut aja di 2 Musa 20 ayat 4 doh 5. Dan jadi baenommu di ho gana-ganaan. Manak cuma-cuman. Na di bagijang nang di tanoon. Rodi na di bagasan aik. Na ditorunit dan jadi homar sobbatu nasida manang oloammu nasida ayaw do Jehovah debatam debata perimas na mga luluhon ajahaton niya mana tuwakka anakna rodi sudut patuluhon dohot paupaton akan nasuguro hadiah jadi dan jadi benot tagana-ganaan alana debatado na margugo di Portivion, di Hasianganon, di Saluhut. Ido benna ikos sobot na debata. Jadi dang boy hita benot tagana-ganaan manang napatung. Ido makana didok unang bainaha. Bainom mo gana-gana manang napatung di jabut ta manang di dia manang na sumat-sumat dia be. Alana molo tamay patung nagabe si sobot ka omma hatci ni rohani debata dan jadi adong debata marakut tua jadi tuhat ta debata sungguh do rohana molo tabay patung makala didok dipatiki unang baina patung manang gana-ganaan los marsobba
Ale si bata molo tabereng do di ngulut ta si garupari, memang dang adong be patung, dang adong be gana-gana, naga be tasobba. Alai olo do, gabe songon namar sobba hita tu gana-ganaan, manang natu patung marhitiah, mangalupahod de bata, marhiti akka TV. Gabe manotot TV mahita, mangalupahon de bata, napaduahon internet, manang handphone. Ya. Jadi komputer, TV, handphone, masih pata nama baik kita, naga besongon gana-gana. Itu debat. Lupa hita hola nalanya, hapor TV yon, dang be marsok bahita tu debat hola nalani, nama makke tiki gabe unggodang tu hapor TV. Ya. Molo di gereja nami siar bangan, dang boy mabuan handphone tu gereja me. Alasan membuka lagu sin dang. Alasan membuka Alkitab dang boy. Ya, buan Alkitab, buan lagu sion. Alana molo ke baktiak kita, lau marsob batu de bata. Apa ta buka handphone, itu makuling WA, makuling mo se TikTok, internet dan lain sebagainya. Dang be hita marsob betu de bata. Itu makana on gana-gana don waing di jamat tan waing. Asauna ngadong gana-ganaan jauhkan apalagi di tikia padau apalagi di tikia risabat parsobat tu de bata. Jadi tapak kemadenggan tikita ima nanidok nanaking hati ka nalau pasangap pun de bata unang ngadong gana-ganaan di jabutta na bersifat manang na songon ya TikTok akan lain nagabe lupa nagabe mapain nomor 2 Tuhan tapi ko nomor 1 do Tuhan di mulut. Jadi persejarah tadi hari Kamison margogo do de batana jolo no aik pe ro di saliling-liling na atong kasog bama debat. Ini mah persejarah. Oke, boleh tegodang tu pandita Emutasoit, tu pandita Purba, na patorakon di bagasa sa minggu persejarah di persejarah 10. Ya, jadi dihita di ruas ya, ruas di gereja Advent manang di dia pehita maringana. Ya. Di simpulan di persejarah unang hita mabain nomor 2 debata di bagasan rohat. Unang. Ya. Unang parjolo hita tiki sonak kita dakya mandok moleate. Ya. Dakya roh hita tu beli bata. Api tiki adong hasusaon di hita baru mah roh tu di bata. Jadi di hita amang dainang parjolo mahita manomor sadahon tu debata. Songoni masada persejarah di persejarah pasal 10 adorong sta tutupon martang yang mahita na dibain pandita Emutasoit tangyang tutup sarah matu pandita Utasoit. Kapasada marhata martang yang mahita. Ale Tuhan bebata Jehovah na di surga mauliate ma Tuhan di pasu-pasu na niliom mo tuhami di hahipason gajang niumur dohot akalas niroha ordeng tu ganuk pami ale Tuhan di persejaran nahu persejari hami taringo tok ke persejaran dia karinok salku mauliate male Tuhan di pasu-pasu hodo kana posom najolu sahak tunuaingon atong boy mahami nagabe yanak kon ni debata nagabe parsidohot bangsom tuhara jaon surgo na pinara demi ale Tuhan marpamuati mau Tuhan dia kadosa-dosa nami pasu-pasu ale Tuhan na marnida ima channel apen batak channelon asang giat martaba-taba las niroha di pasu-pasu Tuhan nasida dia kapar karejoan dia kana kon nasida nang keluarga sude boy parangulon nami ripe sonang panomu-nomuhon paimay mahon arorom na padua halihon atong pasu-pasu ma keluarga pendeta Manukalit keluarga pendeta Purba
nang pendeta utasoit sude mahamele tuan malas ngeroa mamuji pasang apoko oma elek sobanami todo pamu jakom matang yang nami onale Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oke, songoni masa ada persejarata tu hita amang dainang di hita sude unang lupa di hita man like, subscribe, dohot ma komen YouTube Advent Batak Channel na boy mabay sada persejaraan di hita mabayan lam tamba hapol seta tu hita. Amin. Pandita Yesus Manungkalit, Pendeta M. Hutasoit, Pendeta E Purba. Shalom. Oras semadi hita salutna. Oras di hita salutna. Oras. Hita